Witajcie kochani na kanale Michel Voyage. Jesteśmy tutaj przy bramie wejścia do takiego parku. Tam jest taka grota, się nazywa Tres Ojos. Zaraz zobaczycie, jak krystaliczna potrafi być woda. Będziemy zaraz wchodzić tutaj. No siemanko wszystkich. Zaraz wchodzimy do jaskiń i będziemy zwiedzać podziemne jeziora. No i też chyba jest w programie przewidziane pływanie tracą, także jestem bardzo ciekaw jak to wygląda w środku. No, także nie wiem, Michał pewnie już powiedział, że park się nazywa Tres Ojos, czyli 3 jeziora, ale to tak naprawdę są 4 jeziora, które już 4. jezioro odkryli po tym, jak już była nazwa parku. Także no będzie super, wydaje mi się. No to co, to do potem, nie? Będziemy wam pokazywać, jak to wygląda w środku. No hej! No i pamiętajcie o subskrypcji kanału Michel Voyage i żebyście byli na bieżąco, to naciśnijcie ten przycisk tutaj. Oczywiście nie w tym miejscu, tylko w miejscu subskrypcji na kanale, żebyście byli na bieżąco, bo naprawdę będzie się działo, jest dużo rzeczy do zobaczenia, więc kochani, zapraszam serdecznie na następny odcinek. Jedziemy z materiałem. When I saw you standing there, a bell fell off my chair. And when you moved your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the one in your blue eyes. Baby, I love you to want me, the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you, the way that I want to, if you only let it be. Yourself years ago, you never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I love you to want me, the way that I want you, the way that it should be. Jak Maciek? No przeprawiamy się na drugą stronę jeziorem Zarangulones przez 2L. No i no kurde, no naprawdę jest bardzo ciekawie. No trochę tajemniczo, nie? Ciemno strasznie. Same latarki są włączone przez pracowników. No, to już sami ocencie. Mój komentarz jest zbędny.
kochani, jesteśmy w ostatniej jaskini. Przeprowadziliśmy się przed trasą, jak widzieliście przed chwilą. Pokażę wam trochę pięknych widoków natury. Naprawdę jestem pod wrażeniem i te jaskinie, w ogóle ta woda jest po prostu, dla mnie to jednym słowem magnifik. Wymiata po prostu, może tak powiem, tak konkretnie. Więc patrzcie kochani i podziwiajcie. No Maciek, co jest ciekawego tutaj? No ja jem melona i papaja, nie? W sosie ostrym. Smakuje? No tutaj. Melon średni, nie? Mało słodki. A papaja jeszcze nie próbowałem. Papaj dobry, no. Dobre? Polecasz? No piłem tylko sok z papaja, ale nie jadłem. No dobre, no. No ma swój niepowtarzalny smak. No także super. No tu pan sprzedaje. Owoce ma wszystko przygotowane. Kroi na kawałeczki, sosik. Fajnie, bo nigdy nie jadłem. No dobra, no to co, no to do potem. Aha, grota zrobiła wrażenie, były 4 jeziora, tak jak mówiłem, płynęliśmy tratwą, trochę się nachodziliśmy, strasznie gorąco w środku, duża wilgotność, no ale nie żałuję, nie? Jeszcze raz powtarzam, subskrybujcie kanał Michel Voyage. Get around, you wanna run it up. I wanna lock it down. Usually don't be No Maciek, co dzisiaj jemy ciekawego? Co jeszcze ciekawego? Co wybrałeś? Wybrałem skrzydełka w panierce na styl dominikański z frytkami, bo dawno nie jadłem frytek. A jestem wielkim fanem. No i co? No i wziąłem sobie koronę, zaraz będę musiał drugą zamówić, bo poczekaliśmy chyba pół godziny na zrobienie, także no ja taki zestaw wziąłem. A no i teraz Michał Już wam powie, co- kochani tłumaczę, co ja wziąłem, już pokazuję. Ja wziąłem kreolski kurczak z ryżem, z sosem ostrym plus zupa fasolowa po kreolsku. Voilà. I to jest właśnie dzisiaj moje danie obiadowe.
Więc kochani, tyle na teraz i do zobaczenia później. Voilà, pozdrawiam. No Maciek, jak tam? Wieczór dzisiejszy. No, luzik. Siedzimy na tarasie. Dzisiaj spokojnie, nie? Widzę, że w weekend kupę ludzi, a dzisiaj raczej spokój. No ja wziąłem Cuba Libre, a ty co wziąłeś do tego, do picia? Ja wziąłem sok naturalny z limonki. Czyli z takiej cytrynki zielonej. Jest dobrze, jest dobrze. Nie chcę wracać do Paryża. To co kochani, my imprezujemy dalej.